deskonfia dokumentu aviaun ZEESM sei tau empreza nia naran, no despeza ba aviaun boot liu reseita, Parlamentu Nasionál husu governu halo auditoria. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, lamenta tebes relasiona ho dokumentu aviaun ZEESM ne'ebé deskonfia dokumentu kontinua tau empreza nia naran, no despeza aviaun boot liu reseita. Sira bosok ita-nia povus dehan katak aviaun ne'e sosa aviaun foun. Maibé realidade aviaun ne'e aviaun uzadu. Ou ita ho inglés karik ita dehan second hand. Aat liután, aviaun ne'e mós uza fali kompañia ida ho naran Kemarock, se ha'u la sala. Mak sai hanesan na'in ba aviaun refere. Ha'u hakfodak liután, wainhira ha'u rona mós katak iha ema balun mak koko atu foti lakon tiha dokumentus aviaun ne'e iha aeroportu. Triste tebes ita timoroan ko labele hakarak envolve to'o hahalok sira hanesan ne'e. Kestaun sira-ne'e grave tebes. Hodi nune'e ami husu ba nonu governu konstitusionál atu inklui mós ho ita-boot sira-nia lista auditoria esterna nian, ne'ebé mak nonu governu planeadu ona atu realiza iha tempu badak. Ami husu mós ba KAK atu tau atensaun ba asuntu ne'e. PCIC mós, Ministériu Públiku atu foti asaun imediata hodi halo investigasaun no foti asaun ne'ebé forte hodi hasoru hahalok violasaun sira-ne'e. Osan sira. Antes ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, deteta violasaun sira ne'ebé akontese iha mandatu oitavu governu konstitusionál katak aviaun ZEESM ne'ebé halo operasaun Dili RAEOA, dokumentu sei uza hela empreza nia naran, no despeza ba aviaun kada fulan, selu pilotu 29,000, ba tékniku 23,000, KO pilotu 13,000, inklui despeza manutensaun mensalmente ho totál 150,000, maibé reseita ho de'it dolar 6,000 kada fulan, nune'e halo Estadu Timor-Leste lakon millaun durante tinan sia. Enkuantu aviaun ZEESM hola iha tinan 2013 ho montante dolar amerikanu millaun 7.700 iha nasaun Kanadá. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.